Pawlpi sungah lunglen khuangaihna, dahna kahna i tuak laitakin ah, pawlpi bup in ah den ciang biakpiakna man khit ta ciang nitak nai 7 in ah biakinn mah hehnepna pai ciat ni ci-in ah a thakin ah kong zawn phapha nuam lai hi. Tuni in ah kal khat sung tawntung Topa'n cidamna hong pia in ah lupmun tunga a om zong om in, tua ciangin ah lum liang ta kei mah leh zong nat gual in ah hong ban in ah kikhawm zo lo zong kiom in ah, lungsim thazawngkhal kiom in, kha thazawngkhal kiom in, hi ta se mah leh Topa ni khat khit ni khat hong zawh tohpih in ah, ei teng liliai Pasian maipha zong ding in ah a biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh Topa'n thakin thupha hong pia ta hen, pia kim ciat ta hen. Biakinn hong zuan zo lote zong amau kitangsapna ciatciat ah Topa'n eite mah tawh kibangin thupha hong dim ta hen. Lungdam a ngei. 2020 kum a dingin ah a nipi nihna hi-in, ahi zongin ah makai thakte makaihna ci diam, a nipi masa hong suak in ah worship team te ahi zongin, worship team te le Sunday school sia siamahte a dingin ah an hong honsakte ahi zongin ah, ministry tuamtuam a makaite ahi zongin, sia le upate i khathak thupha puakvakna ahi zongin ah, i mabanin ciat ah ma kipang ta in lungdam huai ka sa mahmah hi. Zani bang, Upa Kham Tan a pa i nusiatna hang hi kei leh amah hong pai thei bang hi leh, upa 12 le kei kikim sitset in ah, a beisa kum 4 kum 5 sung bangah tua bang ahi ngei lo phial hi in ah, lungdam huai mahmah in ah, i pawlpi pen kum khat khit kum khat Topa'n hong nosuahsak in ah, hong lamto toto hi ci-in ah Topa min ka phat hi. Worship team te zong thangsan in ah, nuam semsem in ah, worship leader thakte zong pen nasia mahmah hi. Ko khan lai mah hong ban dektak hi. Musician te zong thangsan in, tua bang mah in ah, upa sung zong nuam mahmah in, zani bang pen bel, nai 8, sorry, nai 7 lap zo lo diktak hi, khangno kikhop maw. Ahi zong nuam kisa mahmah in hong kilap lah diktak na hi zaw hi. Thupha dawhte zong kituh kei in ah, ko zing an, ko sun an, ko nitak an ci kei in ah, kei bang bel zantak ihmut nuam hi cih bel an lim nasia hi. Bang ci neu a, nek ngen nong ci phial zongin ah bai cihte bang bel nasia mahmah maw. Tua ciang taksi tawh buh man tawh hi mahmah lo. Moh lengkai ci neu a, moh henkha ci neu a, cihte khawng hi kei in ah, nuam mahmah in ah, sianu an huan ban dektak hi. Lungdam a ngei, gen ngen ni ci lai lo khawng suang op kha leng hoih kei bak in ah. Biakinn puahte zong nasia mahmah in ah, tutung pen ka cih ciang 2020 kum i media te zong khangto semsem in ah, Sunday school te zong kithaksuah in, mai nipi ciang zong Sunday school sia siamahte bek hi lo in ah, nu le pate tawh mapang khawm a, i tanote mailam ding bangci leng, hoih toto ding hiam cih khut kilen a, i kalsuan nop manin ah, thudang hi peuhmah lo ahih manin ah, minute 15 sung khawl ding cih khawng na kihtan ngeungeu khau ko leh hi lo hi, khut kilen khawm a i sep khop nop man hi cih zong gen beh nuam lai ngei. Hi in ah tuni a i thu bulphuh pen kisittel kum 2020 cih in nung nipi in zong nei khin hang a, thu bulphuh mah zang khin hang a, zanta zong khangno hun ah hih bulphuh mah hi in ah, hih pen kum thak khawng a thusuak pak hi lo in ah, kum bei ma pek a, ka lungsim a Pasian i hong hilhkholhsa hi ci-in ah hong gen phapha nuam ing. Kisittel cih ciangin ah kei le kei kisittel masa ding cih pen Pasian in a theihsakna khat hong guan hi inteh. Bang hang hiam cih leh kisittel ding ci-in en gengen, ei kisittel kei leng khiatna nei lo ei ve. Nga piau del uh lo, nga lo del uh ma lo ne cih dante pawl tuhun kingah nawn lo. I sep bang lian in ah, mite in hong en hi ci-in ah gen nuam ing. Tua ahih manin ah nidang in ah kakuaisi sut ding pen a nial den in lau. Naungekte nga bang guk bang sun in ah kap kei in ah hehpih huai sa mahmah. Nute pate bang bel hanthawn kei. A ci a sat lo in Tylenol, ibuprofen na piak ngeite na pia un ci-in ah hehpih huai sa mahmah. Ahi hang kei kum khat a khat vei tokui kakuaisi ka kisut ding pen kei le kei kihehpih lua ka hih ciang a kisun lo, paulap zong den kei. Ahi hang hong kidong le bel kakuaisi sut hoih hi, tokui zati tu man kisun un. Kruka zong kisun thei, Medicaid na nei uh leh free, i neih kei le zong 25 kim hi ci. Gengen ahi hang kei le kei kisun vet lo. Tua pen kihta. Bang hang hiam cih leh mun nih mun thum pan a za ka hi ve, kakuaisi, tokui kakuaisi ka kisut ni-in ah ka tuk pah siuseu. Ni thum bang nasep kuan zo keng, vai ding zo keng cih tak ciang, aw hoi, ka ngah mel lo tawh kituak ei cin tha ngah mahmah ka hi ve. Ahi hang tu kum bel pai in ah kisunsak mitsite ta kisun in ah Pasian hehpihna tawh tu kum pen ka naptui nai lo hi. Amen. Amen. Amen ci ve ua. Hong um lo maw? Kakuaisi, tokui kakuaisi thahatna hi ding hi ci zong ka um pah phial hi. Tua ahih manin kei le kei kisittel ding e, gengen in ah a sem lo pa ka hi ve. Tun pen ka gen mah bang sem. Amen. Thupi kei tak ei na ci uh hang haksa veve hi aw hihte pawl. Ka mit tak in ah, ka mit kikhuatkhuat in ah, mit thak in ah hong kidong leh siavuan mah kisem zia le ciang a, Kruka pai un ah eye drop ci-in ah phone tawh kam phensak, ka paipih mante paipih leisak zel in ah, a lesai siapa hoih lian ngei ci-in. Ahi hang kei ka mit tak, ka mit khitui luang pen nuh ngam lo, lau. Nik teng in nong cih le teng zu phial mai ning in ah, kei pen sin pha het lo lai zang ing. Pasal pipi maw. Ahi hang tu tung taktak ciangin ah kum thak zaw hi pan. Phial maw ci-in ah kei zong Kruka pai in ah ka nuh lian leh tun ka mit thak a dam zawh pen ni li pha pan hi. Ka mit thak nawn lo. Ka mit khitui zong luang nawn lo. Amen. Tua pen aw leltak na ci uh hang kei a di damna hi mawk ve. Ka theih zawh sawt siamte gen. Hong kidot tak ciang zong ka hih theih bang gen in ah mi tampi takin damna ngah. Ahi hang ken nuh ngam lo. A bang hiam ka lau. Hih ngam lo. Hi mawk ei ve. A hih ngam lo khat maw, leltak na ci uh hang haksa mahmah hi. Inn lamah bawng leng kai zo lo, nung pan a i sat tawh kibang ei, pai tuan lo. Deihtak sat, cinglung tawh sat, cinglung bang kikuai tan liang ei, bawng pai tuan lo ei, bawng leng kai nuam lote. Tua tawh kibang hi. Mihingte lungsim maw, i khel dan ci mai liang. Poi mahmah. Mi tampi tak damna ci thei, siavuan siamahte in gen thei. Ahi hang kei mit pen nuh nuam lo, nuh ngam lo pong a bang hiam ka lau. Pek li pek nga man khat nuh ziau ding pen kum tampi tak ka mit thakthak nuainuai. Ka mit khitui luang zel in ah, a thei lote in siapa neh no tak ei zong ci thei khat in, ahi hang kei bek ka mit a thak ei ve. Tua pen tuma kum mang ci liang. Ni li a ka mit zatui ka nuh manin ah, tun mit khitui la luang nawn kei, mit zong thak nawn kei. Tua pen kei le kei kisittel ka hih manin ah, bang le bang le hih siavuante in zong gen a, mit a muh theih ding zong a dam siuseu om a hi. Pasian hehpihna tawh lei zawh loh ding hi sam lo a, pek li pek nga man khat va lei ning ei cin kinuh in ah, tun pen ka mit dam nuam hi mawk ei. I upna in hong lek lua phial ai tam. Kei bang Lai Siangtho bu ka sim ciang milim lang kisam pian ta, 1.25 a cia. Tun Lai Siangtho bu ka sim ciang milim lang kisam kei phial na kilawm. Cih zah dong a ka upna hong khang mawk hi. Tua pen a naupang vai le a thupi khol lo a kibat hang. Khatna kei le kei kisittel ing. Bang dia ka gen banga sem lo. Bang dia ka gen banga gamta lo. Bang dia ka theih banga ka gen banga hih ngam lo. Ka hih ngam lo manin, ka gamtat ngam lo manin, ka sep ngam lo manin ah, ka mitkhitui luang le mit thakthak pen kum tampi tak thuak mawk kai ve. Ahi zongin ah, kisittel kum ci mah bangin ah, kisittel in ah, mitzatui ka nuh pen tu nuam luai. Kua hampha? Keimah hampha. Midang hampha hi lo, keimah hampha. Sianu zong hi lo, Siankim zong hi lo, keimah hampha hi. Hih banga hamphatna ka ngah theih nadingin khatna kisittel masa. Gengen a, paupau a, bang hang ken sem lo ka hiam ci kisittel masa. Khatna kisittel, nihna semkhia, gamtakhia, kinuh a haksa hi lo hi. Ahi hangin ah kisem lo, kigamta lo ahih manin ah kum tampi tak ka mit thakthak, ka mitkhitui luang pen thuak mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah kisittel kum cih pen i pumpi ading ahi zongin, i lungsim ading ahi zong, i kha ading ahi zongin ah a thupi lo tawh a kibat hangin ah thupi mahmah hi cih i tel theih dingin ah gentehna kong pat masak ahi hi. A telsiam ding le a kisittel dingin Topa'n mimal khat ciat thupha hong pia ta hen. Kisittel kum i cih mah bangin ah Efesa lian 4 a neu 10 panin ah 20 hi in ah, hih thu teng gen ni ci leng nai nih nai thum bang gen khop ding hi a, ahi zongin ah pawlkhatte hih underline a nuai a ka gitte, a san le blue a ka hihte, a sau deuh pawlkhat gen ni in ah, a tom deuh pawlkhat gen ni in ah, a sau lo lo in ah kikup dingin ah hong zawn ing. A masa in ah Topa lungkimsak ci in ah, bangtakin Topa lungkimsak a hiam ci-in kan un ci hi ve. Tuni in ah nang a beisa sian na nuntakna a sau ne nop le en in ah, a tom ne nop le tom et in, phamawh lo hi. Ahi zongin ka gamtatna, ka nuntakna, Jesu Honpa le Topa na san khit ciangin ah Pasian lungkimsak ka hiam, ka lungkimsak mah hiam, ka lungkimsak kei hiam? Ka upna, ka gamtatna, ama nung ka zuihna in ah kei tungah Pasian a lungkim taktak ding hiam ci-in ah kisittel ding hi hang, ute naute. Pasian lungkimsakna pen Lai Siangtho sung mun tampi tak om in ah, tuni in ah a tomno ah i lungngaih khop dingin ah, Hebrew lian 11 a neu 6-na, upna lo tawh kuamah in Pasian lungkimsak zo lo hi. Pasian kiangah zuan mi peuhmah in Pasian a om takpi ahihna thu le amah a zongte Pasian in thaman pia hi ci-in a up ding kisam hi. Ute naute, upna thu hong kal hi. Upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo hi ci-in ah Lai Siangtho in gen hi. Enok in Pasian lungkimsak mahmah upna nei ahih manin, Pasian in amah sisak lo in ah hingtang in ah vanah na na sam mawk hi. Tuni in ah na upna bang ciang hiam ci nang le nang kisittel in. Zomite i pu i pa khang panin ah upna tuamtuam nei hang a, tapidaw i suah khit tak ciang tua upnate mah kinuntakpih lai hi. Tu laitak Pasian ka um hi, kei pen piangthak ing, Pasian kammal Lai Siangtho za za khat a um ing ci napi hangin ah, Lai Siangtho sunga kammal sangin i khanpih lawki hun lai-ah i upnate pen liansak zaw lai hi hang. Tua pen a man hi. I nial nop hangin ah ei Zomite sungah pen A kinial thei lo i upna hi na na hi mawk hi. I sisan sungah teng mawk in ah, tua pen tuni ciang dong mah gam thumna i tung phial zongin i upna kikhahsuah lo mawk hi. Ute naute, cikpi ham cih khawng i upna pen za za khat kidinpih lai hi. Khauvom cihte pawl, zulei cihte pawl, mang cihte pawl ahi zongin ah, tuhun lamlamah thusuak cih dan ahi zongin ah, ahih kei leh inn lam dana kipan khualzin gamvakna khawng ci ahi zongin ah, Kawlgam a teng i hih manin ah Kawlte tung pana i ngah amau i upna, Buddha bata upna zong tampi tak ki-uppih hi. Tun phalbi a bei ding sak le bei tak nai lo in ah, bangzah ve hiam vuk hong kilai kha ding a, hong vot mahmah lai kha ding hi. Kimkhatte in ah a beisa i tuah khak thute i lungsim sungah kheng in ah, i lungsim ah teng in ah, hih a diakdiak phalbi sung pen kilau mahmah thei hi. Ahih kei leh ni le kha ki-umin i theih loh kalin ni le kha kumte a kibia na hi ngingei hi. Ka cihnopna, nungkum tu bang hun, nungkum tu kha, nungkum tu ni in ah tua bang thu piang ahih manin, hih ni hong tun ding lau taktak hi ngei, ngaklah kei tak hi ngei ci i lungsim ah om mawk hi ve. Te naute, nungkum tua ni tua kha in ah ka nupa uh in nasia takin a kam kinial ung a, ka innkuan sung uh ah tua bang thu piang a, tu kha tu ni in ah bang hong ci mawk tam ci in ah kilau khol mahmah hi. Tua mah bangin nungkum tu kha tu bang hun in ah ka mawtaw tua sia ci ahi zongin ah, ahih kei leh naupangte tua ci tua ci, mat le zana hong cina ahi zongin, nungkum tu kha tu bang hun in ah ka nasep ta ning a, tun tu kha, tukum tu kha hong tung leuleu ci leng, hih ka nasep maban ka sem thei lai ta maw ci in ah kilungkham mahmah hi. Tua pen za za khat upna kinei lai zang ahi ve. Za za khat upna kinei lai zang hi. Ni khat peuhpeuh hong tun ding kikihta mahmah in kilau mahmah hi. Nungkum ka suah kha, ka suah ni in ah tua bang tua bang thu piang ahih manin, tukum a ka suah ni, ka suah kha bel hong tun ding ngaklah kei buang ngei ci ahi zongin ah, mihingte pen ni le kha tawh kibuai den in ah i upna za za khat om mawk hi, ute naute. Tua man sawltak Paul in ah bang na gen hiam cih leh, note hi ni le kha, khadet pawi, Sabbath-te zongin ah hih ngeinate upna tawh na na buai nawn kei un. Tuate pen a hong piang lai ding lim bek hi a, a taktak Jesu i nei ta hi ci. Amen. I pu i pa khang in ah, i pu i pate pen sal a kemte, a khawite i cih ding bel kammal hoih kei in ah, sal a kemte zong hi thei kha ding a, gal a hangte zong hi thei kha mai ding a, i beh thu sut ni ci lehang, ulian mangpi innpite zong na hi thei kha mai ding a, i pupite en lehang a tatsia mite, mi a simmawh, mi a that i pute zong na na hi thei kha mai ding a, tuate tung pana hong pai samsiatna, hamsiatna pen tuni ciang dong mah a om lai ding in ah, tapidawte in ki-um lai mawk in ah, tua hamsiatna hang hi inteh ci in ah, nisim ah i tuahkhak thu, i damlohna, i gentheihna, i haksatna, i tuahkhak thute pen tua tawh a kizom ding in ah kingaihsun den thapai hi. Tua pen bang hiam cih leh, pupa hun lai-a i ngaihsutnate, lawki hun lai-a upnate, za ah za khat mun a lasak laite i hi hi. Tua pen i theih loh kala dawimangpa nasepna ahi hi. Tunin nang le kei up Jesu in ah i pu i pa khanga hamsiatna a om phial zongin, cilphihna a om phial zongin, bum le ai a om phial zongin ah, bangbang in ah a tatsia phial zongin, Jesu i neih a kipanin ah i khang kikhek ta. Jesu i neihna a kipanin tua hamsiatna panin ah kisuakta hi uh te naute. Jesu a um nang le kei in ah tuate i ki-uksaksak lai, tuate i mawhsiatsiat lai mawk pen i upna koi om hiam? I upna koi om hiam? Tua upna i neih laitak ciang Pasian i tungah lungkim thei lo hi vaw. Pasian i tungah lungkim thei lo. Bang hang? Upna lo tawh Pasian kilungkimsak thei lo ci hi. Tua man tuni in ah na upna koi ciang hiam? Nang le nang kisittel in. Check it out. Check it out. Check it out. Nang le nang na upna kisittel in. Tuni in ah kei le kei kisittel in. Na nuntakna bang ciang hiam, te naute? Tua ahih manin ah hih upna i cih pen gupkhiatna i ngah nadingin ah upna a mungpi khat a kisam mah bangin, gupkhiatna i ngah khit, i san khit tak ciang i tapidaw nuntakna, i upna i khauhsak semsem ding Pasian in hong kal ahi ve. Pasian in hong kal hi. Tua upna pen bang hiam cih leh khuak tawh upna hi lo in ah lungtang tawh upna hi. Mi tampi takte in ah a khuak tawh na ngaihsun, ngaihsun, ngaihsun in ah Pasian thu ngaihsun, a kigen thu teng khinkhai, khinkhai, khinkhai in ah a sawtna ciangin ah hih a khuak ciang a tang a lungtang a om thei lo ahih manin ah upna bucing, upna taktak, upna khauh taktak nei thei lo ahi ve. Bang hang? A zakna ciang, a muhna ciang, a ngaihsutna ciang tawh om ahih manin ah thu bel thei mahmah hi, gen thei ziahziah hi. Ahi hang ama i upna in ah a lungtang a om lo ahih manin ah hoi suk hoi to in ah tua tavai mang hi. Tua ahih manin ah tapidaw mi tampi takte zong na upna bang hiam ci leng telhak mahmah hi ve. Khatvei lah Jesu um ing la ci zel. Khatvei lah lawki hun lai upna tek mah za sut zel. I upna bang hiam? Khatvei lah Lai Siangtho in ci, khatvei lah tua pan ci, tua nun ci hi ci zel in. Tua ahih manin sawltak Paul in a gen, Lai Siangtho tawh taih den ding a cih tua ahi hi. Tua ahih manin ah upna i cih pen bang hiam cih leh zakna, muhna, ngaihsutna tam theithei thupi mah a, a taktak Pasian i gen upna in ah bang hiam cih leh Mangpau in just believe and trust in Him. Pasian um lel in, muan cihtakin muang lel ding. Pasian zia khawng, Pasian thu khawng a vekpi in ah theih i sawm le pen, ei pen koi ah hi thei peuhmah. Ei hong bawlpa thu en a vekpi a thei khin peuhmah ding. Pasian kammal Lai Siangtho i hih theih dan sim ve ni in ah, thu tampi tak kan ve ni, ngaihsun ve ni in ah, ahi hang i lungtang ah i tut hun a om kei le pen, ei pen a hehpihhuai mahmahte hi hang. Thu thei mahmah napi hangin ah tua upna i lungtang ah tung lo ahih manin ah nisim ah a muk tu den, a tavai dente i hi hi. Tua ahih manin ah Kawlte pau le yu yu li ta zong laih sam ba. It's simply just believe and trust Him. Simple, up citak a um ding hi lel ve aw te nate. Pasian thu ci pen up citak a um ding, amah pen masak den ding hi mai. Tua pen Pasian deihna hi. Ei hong piangsakpa, van le lei piangsakpa thu khawng a vekpi a theih khawng i sawm khak le pen cikmah hun a kithei lo. Amah tawh i kimuh khit ciang, vantung i tun khit ciang bel i theih nop tampi tak aman ama hihna tawh kilang ding a. Tuni a nang le kei in i Lai Siangtho sungah pen gupkhiatna i ngah nading le gupkhiatna i ngah khit ciang hih Jesu hong pai masiah i nuntak sung tawntungah i nuntak zia ding, ama nung i zuih zia ding ciang bek a kigelh ahih manin ah, tuni in ah na upna in bang hiam cih up citak a um ding. Jesu up citak a le um ding, a khut let citak a len kenkan ding, a khephung zot citak a zuan ngiat ding hi lo. Thu dangdangte ngaihsun lo ding. Thu dangdangte tawh buai lo ding. Tua pen upna thu a gen nuam ka hi hi, ute naute. Kim le pam ah lunghiat nading, i upna kiam nading thu tuamtuam om ta se mah leh Jesu pen up citak a um ngiat ding. Tua ahih manin ah nisim i nuntakna, i upna tantan Pasian in ah hong kalsuanpih ding a, i upna tantan hong lawhcingsak ding a, i upna tantan a man in ah nang le kei hong lamto ding hi ci-in ah a gen nuam ka hi hi. Ute naute, Pasian in amah a um a muang a nungzui mite pen ama na sem dingah hong sap ahi hi. We are called to serve Him, to serve for His kingdom. Pasian gam a dingin ah ama na sem dingin ah Pasian in a hong sap ahi hi. 2020 kum sungin ah pawlpi in ah kivaipuak zia gualsuk in ah Church Council in a thei bangin ah kigualsuk a, hih kivaipuak zia lutang dingin ah bulletin ah min kiguang in ah, bulletin a om sung a om teng bekin na sem ding cih hi peuhmah lo hi, ute naute. Pasian na sem ding pen tuni-in ah kei Pasian ka um hi, Jesu nungzui ka hi ci khempeuhte in ah Pasian na sep ding ahi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Khangnote na sawt lo-in thupha bawm hong kaikhawm ding a, khangno makai tengin zui ding ci om peuhmah lo. Numei makaite in zong a sawt lo-in ah lawm bawm hong kaikhawm ding a, numei makai teng bekin ah zui ding ci om peuhmah lo hi. Worship team te na i sungah musician tawh, worship leader tawh, backup tawh hi in ah, bulletin a om teng ding ding cih bang om peuhmah lo hi. Makaite in hong zot leh nang pen Pasian na sem dingah hong kizawh ahih manin ah nial kei in. Khat le nih a ut leh na ciak lel hen a, khat le nih a ut leh na phun lel hen a, nang Pasian na sem dingah na upna tua sungah zang in. Men ministry te in ah sago ding, an uan ding, an buk nasep zawh dingin a hong zot leh nang ministry ah na min pha lo ci-in na nial kei in. Pasian na sem ding hun na hun na piak zawh a, ma na pan zawh leh nang na upna tawh na sem lel teh. Tua mah bangin ah ENM te in ah pawlpi sungah thungetpih dingin ah hong zawn ding a, bulletin a om teng bekin va pai ding ci hi peuhmah lo hi, ute naute. Tua banga thutel lo a, a pau khat le nih om khak leh na maisak mai lel un, na maisak lel un. Bang hang hiam cih leh amah upna neu laite hi lel hi tua. Tua mah bangin pawlpi sungah tun biakinn puah ding khawng, numei makaite in ah tansan hi hong seh ding a, thum le li bek a kiseh hi in ah, tua teng bekin sem ding ci hi peuhmah lo hi. Nipi sim nai, zingsang nai 10 pai le tua i sep ding tam mahmah hi. Thum le li sep sangin a 10 bangin sem leng minute bang hiam a kizo ziau ding a. Tua ahih manin Pasian na sem ding a nang le kei hong kisam ahi mah bangin, ute naute, worship team te le Sunday school sia siamahte nek ding, zingsang nai 8 nai 9 bangin a nuan kiseh zel a, kei ka sep theih, Pasian na sep theih a nuan hi na ci uh leh, zingsang nai 8 nai 9 hong pai lecin, a nuan huh lecin kilungdam mahmah ding hi. Tua mah bangin pawlpi sungah nasepna i cihna, ute naute, i upna pen i kam pan a gengen zong a masa na na hi khol lo in ah, i nuntakna tawh, i gamtatna tawh, i sepkhiatna tawh i lah leh tua pen i sunga om Kha Siangtho a gahkhia, i sunga i neih Jesu pen mite tungah a gengen, a tangkoko, Pasian na a semsemte i hi hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah bangtangin Topa lungkimsak hiam cih leh na upna kisittel in. Tunin na upna bang, ka upna bang, ka upna bang ciang. Tua pen a telsiam dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Hihte gen nawn dah mai ni in ah. Paisak lai uh. Ei, lungdam ei. Nambat 18na, zu in mi siasak thei ahih manin zu ne kei unla Kha Siangtho tawh kidim in om un ci-in ah. khamtheih guihtheih thu i gen ding ciangin ah kei zong haksa ka sa mahmah hi. Ahi zongin ah leitung bup in ah hih pen i buaipih den hi. Lai Siangtho in ah zu in mi siasak thei ci ahih manin zu pen sia hi cihna hi. Siasak thei ci ahih manin sia hi cihna hi. Tua hai sunga san kilkel, gul gu nei a bang zu pen et in zong na nei kei un ci ahi ve. Lai Siangtho in maw, Samson bang pen a neu tunga kipan, a nu gil sunga omna kipan pen bel Kha Siangtho tawh kidim in ah, tua ahih manin hih khamtheih zu a kici peuhmah su lo ding ci, dawn lo ding ci. Tua mah pen tuiphumpa Johan zong tua dan mah hi. I gen ding tam in ah, zu le Kha Siangtho pen kikel kidan hi, tua kha hi Lai Siangtho tungtawn in ah kilem vet lo, omkhawm thei lo. Tua ahih manin ah zu in siasak thei ci-in, zu pen sia hi ci-in, nungsang pen sia hi ci ding hi pai ve. Leitunga thu um mi tampi takte in zong maw, siang gen mahmah le pastor-te tampi takte in zong zu pen a sia mu lo. Zu pen sia lo hi. I kham leh, i kham khit tak ciang a piang in ah sia hi peuh ci pongmawk in Lai Siangtho pen a deih bang a kai ziau. Lai Siangtho in sia hi ci ciang sia hi hi pai, ute naute. Tua mah bang khamtheih guihtheihte zong sia hi ci nungsang sia hi. Pawlkhatte in maw, tua zu khamkham ahih kei leh tua khamtheih guihtheihte a zang lo a siang kilkelte sangin ah pawlkhatte lungsim sia pawi zaw hi ci-in ah ki excuse ahi ve. Tua a zu ngawl zo lote le khaini sadah kunpawng a ngawl zo lote pen gum vial in ah, tua a tang sitset zote sangin ah pawlkhatte pen a lungsim uh sia pawi zaw hi, kithuak lah zaw hi. Zu dawndawnte, tua muam le teep a khia zo lote a lungsim uh thu nuam mahmah in pawl nuam mahmah hi ci pian nang in ah. Ute naute, la na khia se kei un ah, i hih zawh tantan maw, i hih zawh tantan. Lai Siangtho sunga om bangin Lai Siangtho in ci a ciang ci mah ci lel ni. I zuih zawh kei le zuih zawh lo hi mai hen ah. Pasian in ci ahih man ci ci lel ni in ah. Lai Siangtho a om lo khawng, behlaplap in Lai Siangtho a om lo khawng i zuih sawm, i hanciam sawm sangin ah, i zuih zawh tantan i zuih le ei a ding i thupha ahi hi. Tuni in ah kisittel in ah, tuni in ah ka pumpi a dingin ah, Lai Siangtho in sia hi a cih leh ken hih a sia pen bang ciang nusia zo ka hiam? Lai Siangtho in zu sia hi a cih leh ken zu ka nusia zo na hiam? Lai Siangtho in ah teep le muam le khamtheih guihtheihte sia hi a cih leh tuate sungah, gentehna ken khaini nusia zo ka leh ken khaini nusia zo, kisittel, man pia. Sadah na nusia zo, ken sadah nusia zo, man pia. Kunpawng na nusia zo, kunpawng nusia zo, khat khit khat i zawh toto ding ahi hi. I zawh toto nang a bang kisittel kul ahi ve. Kisittel kul. I kisit kei le pen ei ahi kisa sa kha ahi ve. Ahi kisa kha kha ahih manin ah, i upna na na khang lo ahih manin ah, Pasian lungkim thei lo hi, ute naute. Pasian lungkim thei lo. Tuni in ah i upna koi ciang hi a? Tuni in ah Pasian in ah sisan tawh hong leisa i nuntakna koi ciangin ah en siangtho sak a? Tua khamtheih guihtheih zu le sate ngawl zo napi in ah lungsim sia cihte buai nai kei ni, ute naute. Lai Siangtho cih ciang bangtan zo hiam, bangtan zo hiam? I zawhna tantan. Lai Siangtho cih mah i zawhna tantan manawt to ding hiam? I zawhna tantan i upna pen sangsak ding hiam? Tuni in ah na upna na khan ahih leh, na upna kum thak in ah kal khat suan in ah, kum lang khawng ciangin ah kal khat suan leuleu in ah, kum bei ciang kal thum kal li na suan zawh leh pen Pasian pen na tungah lungkim toto hi mai. Amen. Bang hang? Upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo ci ve. Pasian lungkim toto zen le maw. Tua ei kitangsapna khawngte bel maina hi le lam a dinga. Amen. Bang hang lei le van a bawlpa Pasian hi ve, ute naute. Nang le kei hong bawlpa Pasian hi ven. Ama i lungkimsak zahzah i thupha ding hi ve. Tua thuphate ngetnget zong a kul masa hi lo. Tua thuphate tawh buai kei a, Pasian maipha bang zong man lo liang a, zong kei vai kei ding hi peuhmah lo. Pasian lungkimsak ding, Pasian lungkimsakna bang upna ci ven. I upna khan toto ding, Pasian upna khan toto ding. Pasian upna ahi lo, lawki upnate, milim biate upnate, tuate tawh buai kei ni, ute naute. Lai Siangtho in ah hoih lo a cihte i theih zahzah, aw, hih hoih lo ci le hih bel zawh sawm ni ngei. Hih kidawm en ci le hih kidawm pah ni ngei. Na hih zawh tantan a kalsuan ding. Hihte pen gupngah nading hi lo in ah, i tapidaw nuntakna Pasian lungkimsak nading lampi a gen ka nuam, a gen nuam ka hi hi. Tua men tuni in ah i gen nop tampite kawmkal ah, khatna, Pasian lungkim nading in ah kisittel in ah, i upna koi ciang hiam ci in ah, i khankhan, i khankhan toh theih nading in ah thasan ding hiam, kalsuan to ding hiam? I Pasian upna hong nawngkaisak thei ahi i ngeina, upna man lote, a hoih lote hemkhia ding hiam? Dawi le kai upnate hemkhia ding hiam? Kim le pam a leitung huzap a thupiang tuamtuamte, a kigen zau, a kigen zaute tuate hemkhia ding hiam, ute naute? Tuni in ah i upna bang ciang hi zen hiam cih leh, bang ciang hi zen hiam cih leh, pawlkhatte niam mahmah in ah, pawlkhatte hi in tuate tawh buai nawn lo hi. Tu in ah nang na upna koi tan hiam? Kisittel le ci nang le nang kitel ding hi teh. Pasian hehpihna tawh maw, mang cih peuhmah tawh ka buai lo zaw sawt ta hi. Kam cih peuhmah tawh ka buai zaw lo sawt ta hi a. Zulei tawh ka buai lo zaw sawt ta hi na. Pengpelek ha ham khawng tawh ka buai lo zaw sawt ta hi na. Nuam mahmah ka cih ciang ka upna tawh ciang lian hi ka cihna hi kei. Buai lo ka hih man a bangmah piang lo pah hi le lo hi va, ute naute. Tuate i kihuksak laitak pen zong i ihmu nuam tak a ihmu thei lo hi mawk hi ve. Tua manin ah, ute naute, tuni i upnate liansak ni. Korea panin ah US ka tun tak ciangin ah kei zong upmawh lopi in ah Korea te i ngeina amau dan ka theih loh kal in ah nana cing kha mawk hi. Bang hang, Korea pen tapidaw tampi takten bia cih khawng, amau i ngeina zu, ei a dan in ah zu hang pen amau soju ci in ah, tapidaw tampi takten a sia mu lo, dawn lel mawk ahi ve. Ei zong i nasep mah pau lam in ah, i gim i tawl tak ciangin ah, ci in ah, zikhe tita koih in ah, dawn kiaukiau zel in. Tua mah bangin ah i lawm i gualten zong hong thapia om lel mawk ahi ve. Koi bangah thangpia hiam cih leh dawn in hong ci peuhmah lo. Zu pen sia lo hi. I kham tak ciang, i kham khit cianga kitot kiselna tuamtuam pian tak cianga sia bek hi ci nong in ah, Lai Siangtho in tua ci lopi, zu pen sia hi ci mawk hi. Tua pen sia hi ci nungsang sia hi pah lel. Tua mah bangin ah i hih zawh tantan. Tun zu ngawl zo ka min, zu hanga a siatna piangsak thei pen kei tawh kisai nawn lo hi pah hi. Kei tawh kisai nawn lo hi ziau. Za ngawl zo ka min, za tawh kisai i pumpi sunga siatnate pen kei tawh kisai nawn lo hi ziau. Khaini, sahdah, kunbaw ngawl zo ka min, tua tawh kisai pen kei tawh kisai nawn lo hi ta. Tua hangah a piang thei tu. Mailamah tua dan mah in ah, i pumpi a ding, i kha a ding, i lungsim a ding in ah, i zawh tantan, i upna sangsak in ahi leng, ute naute, Lai Siangtho in ah, upna lo tawh Pasian kilungkimsak zo lo a ci mah bangin, tuni-in i upna in ah Pasian kammal in ci amen ci hi, ci-in ah i upna khangsak in a hanciam toto hi leng, Pasian i tungah lungkim semsem ding a, Pasian lungkim leh ei i kitangsapnate, Ei ngen ngen zong a kul masa hi lo hi vo te naute. En ngen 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 bebek ngen bebek hanciam in ah, aw ngen ngen ci ta ngen ahi hang Pasian lungkimsak ding a upna nei lo hi bang. Nget lam bel hanciam vanglak. Ngen kei ni ka cih dai kei. I nget sangin ah Pasian lungkimsak dingin ah i upna khankhan leng Pasian lungkim peuh le a dangte pen hong luang ding, hong pai ding hi lel hi. A telsiam dingin Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Amen.